Azul fell-awen. Donc, dagi c'est Monsieur Awima, d aɛeggal taddart. Donc, le comité de village. Donc, ass-agi aql-aɣ deg umkan-agi di lemqam, akken tettwalim aṭas n lɣaci i yellan. Le 16 et le 17, donc iḍelli d wass-agi, nhegga-d tɣiwant Ifiɣa akked le comité de village. Nhegga-d tadwilt tis snat, tmeɣra uzemmur i taddart Ifiɣa. Donc, il y avait un programme très riche, ahil yeɛni meqqer. Iḍelli, on a eu donc les exposants, kemmlen-d ass-agi-nni. Axir fell-awen, merḥba yes-wen. Nekkini isem-iw Madame Ameggar, i taddart-iw d taddart Ifiɣa. Usiɣ-d ad xedmeɣ l'exposition-agi n tqendyar, d taxeggaṭ. Hata acu i xeddmeɣ. Ad wen-id-iniɣ, ssarameɣ, ncallah, tameɣra-agi ad tɛeddi akken lɛali. U diɣenni ad d-ncekkeṛ lmir-nneɣ i ɣ-ixedmen akk annect-agi, i ɣ-ifkan azal. Ad diɣen ad d-cekkreɣ les jeunes-nneɣ akk i iɛawnen, ama d irgazen, ama akk tilawin iɛawnen. Aḥuddu, aḥunnu fell-asen. Ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen. Nekkini Madame Juda, i taddart Ifiɣa. Ad wen-iniɣ ɛeslama-nwen ar tmeɣra-agi-nneɣ uzemmur. Ncallah d tameɣra ara ɣ-idumen. Nekkini d tameṭṭut ixeddmen ccɣel-agi aqdim n Leqbayel. D aceṭṭiḍ n rrqem, d abernus. Ad ncekker lmir-nneɣ i ɣ-ifkan azal, ifka-aɣ ad d-nini awal-nneɣ. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Donc, c'est un programme riche i d-nhegga avec la taɣiwant Ifiɣa, donc le comité de village akked tɣiwant Ifiɣa. C'est l'exposition, des exposants i d-iruḥen un peu partout de Kabylie, les produits du terroir, donc exposition, vente. Et puis, on a eu la visite du wali, de monsieur le wali, donc ṣṣbeḥ-agi i d-iruḥen, ad t-ncekker aṭas, aṭas. C'est un honneur. Et iwala donc au niveau de taddart, iruḥ-d donc le chef-lieu de commune, iwala la salle polyvalente, anda nxeddem l'exposition des produits du terroir. Et ass-agi iruḥ-d diɣen lemqam, am akka twalam, d amkan i yettemlilin aṭas lɣaci, i yettẓurun, i yettṣeddiqen aṭas lɣaci diɣen. Rsen-t lmuluk, tfetlem seksu.